10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ingori ingori táikke diya, foto udun dahái de, inor mani ki? ARU. ARU hoódde e organization noa, Rohingyar uggwá beci dhoóñr organization. Híbattún Rohingya ókkolottún beci, beci, beci faida faibar accíl, faitamo, faiyó foitto. Kintu faida ítara goríballa kucíc goitto buli. Ibá óilde fura Rohingyalla ekkán sáti, zun zun zorom mazé ekkán sáti kinné de manúic ibá sáti kúille hoilé zendilla safe táibo. Yiáno banaiyé de, ARU sáti yián banaiyé de, ARU buli hoi banai diyé de fura Rohingyare zorottún, tuánottún, batacottún basaibálla, roidor goromottún basaibálla. Kintu ARU ye ki goijjé? Ze ze kurusit boiccé, hé kurusir mazé super glue di lagai félaiye, moille uçí faribó de, zendilla niki jonab Daktor Bokkoruddin sáb moijjérar, híbar báiye báiye, kiyólla mora bac uçíbo no ni? Oke? Ehón ibá moille nati futi honikka loibo. E yiánoré bodolibálla horotal ibá soledde. ARU re ki gora foribó? Bodola foribó. ARU r mazé endilla manúic ówa foribó, zibá ham gore. Farok ar no farok, kamiyab óibo no óibo, yián Allar átot. Kucíc gora foribó. Yá Bormar mazé, Arkanor mazé, manúic fura dileyó, mari félaileyó, faijjatiya zalai dileyó, Mondu Busidong gura tabá gorí félaileyó, fura Arkan tabá gorí félaileyó, ARU gúmottu cóño cóño no uçé, gúmot dabai egun zabar langen. Añí hoi no fari, zasai goillé hoi fariba. Arkanor zobinor meçi tuli zodi fura de félaileyó, ARU r mazé zin zimmadar ehón asé, in nizam mari táke. Tóile ARU r mazé gúmot dabai hadi in beggún nelai di. Gúmot dabai no háiyore ham gore de héndilla manúic loi ARU sola foribó, óit fare Rohingya future or mazé faida faibo. ARU r mazé ARU r ham goríbar laikká manúic asé de, manúic ín loiyore ham gora foribó, zere zine Arkanor zobinor duk hocto hínore feel goijjé, hín sáza duk hocto hín faiyé, héndilla manúic laibo. Hín hondin zin hé laikká asé. Mane, eriyó ete gasór guruk bani zaiyóre buwai dile, ite ARU zimmadare hoó, "Ei, no haçibo." Zar ham tare diya foribó, zar hame tare saze, oti hammuwa laçi sase bole. Itara ya laçi to no saser, lagi giyé de tu uçí no farer. E mamala yiánor mazé, tuáñttún añáttuno zendilla fari héndilla hotá tara barabari yián loi discuss gora foribó. Kiyá hoó faro né? Ar noile añára hoi de, musibot ekka daile mottor, Rohingya leader hori giyói, Rohingya leader hori giyói, ARU hori giyói, folana hori giyói, dosana hori giyói. Ar matta ki hoó faro né? Ar tuáñra leader boinno de añárare vote, añára vote di ne, hone banaiye tuáñrare, tuáñra leader kengori boinno? Añárattún sual yián aiyé, am manúic hísabe hotá yián aiyé. Kintu aziya mouka asé, ARU re faron no faron hoódde yián foraibó de, kucíc goríso, hotá tuñíyo hoóiso, ó ARU r mazé ematta zimmadar bonodde íbar mazé, añíyo vote dilam, añíyo hotá yián hoilam, ei ARU r zimmadar. Añáralla ham goríbi buli hoi boiyóre, ham noka goror, en hoi sual goríbolla tuáñttún hók táibo. Nice. Bála táiba, kúci táiba, hárotor duar mazé yar aiba. Kintu RSM alok jinis, meherum alok jinis, RSM or president ehón honnúa añí hoi no fari, e nam yián óilde RSM or, e nam yián óilde meherumor ziba zimmadar Zafar Ahmod Abdul Goni. Tuñí ki ibar hotá hoódde? Ibar hotá hoódde óile RSM or zimmadaror mazé Zafar Ahmod Abdul Goni hoóde iba nái. Meherumor zimmadaror mazé Zafar Ahmod Abdul Goni hoóde iba meherumor zimmadar. Eddur hotá buzái faijjó buli aca gorir, bála táiba, kúci táiba, hárotor duar mazé yar aiba. Gom laiggé hoódde óile video share goríba. Bye bye.